No qeydî çik o, ti vana? Çiğdem mi, abi ma, Çiğdem mi? Bejna xo derge bo. Ay, no. Nîyo. Çi yo, tu bazı kelime yo. Neyse, bir şey ne sen? Oo. Televîzyon de vejîna. Tabii, tabii. Nîya telo. Era, min ra hes kena îrê. Bereketli bo sima rê. De hadi bakalım. No çi hal o, no çi dem o. Ti suda zaf bol o. Sema çevmi maşallah dans gibi kerim ha.